Tuni tak September tha 23 ni tak in a, Zangkong Zizang Tuiphum Pawlpi home cell message ci in a, home cell tang in a, hibang in a, hun zakna khat nei thei i man in a, i lungdam hi. A masa in a, Topa tung ma ah ki-apna, thungetna i nei masa tu hi. Kote thupha hong pia Topa Pathian. Topa Pathian awng, tu hun tu laitak in a, nangma i nong dalna, nong vaukhamna, nong cing nong kepna te a thak in lungdam kong ko uh hi. COVID-19 ci in pul natna te zong tu laitak Kawlngam sung ah a nawh nina hong lang kik a, Topa Pathian. Natna lungno a nga, mihing 6000 bang le a thi 100 bang a om sung ah Topa Pathian, ko in zong Topa, thin himaw lung himaw in ka om uh laitak, nangma nong cing hong kem paisuak laitak in, Topa Pathian awng, natna vei te zong damna na nga taktak in, a nga ngawl lai te zong kivaukham theina hong pia ta in, Topa, a nga sa te tu in zong Topa, leitung mipil te in a zatui zaha vawt thei in a, a kibawl theina tu Topa nangma in a thupha pia in, leitung pan in a hi natna theampo a bo na tu in zong Topa nangma in a hong seam zaw ta in, Topa Pathian, pawlpi sung ah zong khat sim khat sim tung ah nangma thu thuk te, Topa Pathian awng, lungngul in thinbot in ka om tek theina tu le, tuni tak in kei na salpa, na naseampa i pulakna te, Topa Pathian, a za ngai te tung ah zong thupha pia in a telsiam na tu le, kei mama in zong Topa Pathian awng, a phabel a hoibel in pulakna ka nei theina tu in, nangma in ka ngaisutna, ka thin ka lung, ka kam ka muk te hong zang ta in ci in kong ki-ap uh ciang, kuama dang min suang ngawl in, a nungta Tapa Pathian, Topa Jesu min suang kong ki-ap uh hi, Topa Pathian awng. Amen. Tuni tak ka son nop thulu sia, I etteh tu Jesu Christ ci in a thulu ka na pia nuam hi. Ka sim tu Lai Thiangtho mun sia, ka teal Lai Thiangtho mun sia, Philippi 2na sung hi a, a vekpi i sim ba tu a, 2 pan in 11 sung ka son nop hi, ahizong, tasia sung ah a no 5na bek i sim tu hi. Philippi alian 2 a no 5na, Christ Jesu i a nei thinpuak na nei ta vun. Lai Thiangtho Pathian kammal simna tungtawn ah, Topa in a thak in thupha hong pia ta hen. Tu hun laitak, tu nung nipi sung khawng, i Facebook tung ah hong lang mama kammal khat sia bang ziam ci le, nga a piuk ah 31 bung ma a hlak sung ci in a, a no a lian, a tuan in eima Sizang mi sung pan, i Facebook fan te sung pan in a, a nupi le nem ngawl, a khangno le nem ngawl in a, hong po sia sua, hong ten sia sua hi. Na ngaisut huai sa khi hi, 31 bung ci khawng sia sia tuni ei Tapidaw te upna sung ah om vet ngawl hi. Ei Tapidaw te in a vantung ngam kinei a, meikuang ngam kinei a, leitung ta teng a kinei hi bek hi, nuntakna omna ci le. Tasia kum in a 31 bung ci khawng sia sia, tuni Buddha bada te upna hi a. Ciang a Buddha bada te upna sung ah hi 30na bung sung ah zong, a piuk a hlak sung paisin ci sia amate khat bek om a. Tasia sia amate Pathian i a biak, Gautama Myat Phaya i a piuk, a nui mai in a ci lui lam hi. Na ei na tel nal ngawl in a i zak ciang in lam khat pan in a tel nal ngawl a zang ki hi tha tu. Ahi a lam khat pan in a, amate i biakna sia, Buddha bada a etteh nuam, Gautama i nui sia a etteh nuam ziam, a dem nuam ziam zong taw kibang hi. Tua ci in a, biakna khawng a no mu tu zong kibanna khat theng lui lam hi. Tasia kum in a tuni kei zong, zai ni khawng ciang in ka ngaisun a, Facebook sung ah, hi tung sia tapung sia ei Tapidaw te upna hi ngawl hi. Tasia hi ciang in a, ngual hi va tut khawng te hi ngawl lel in a, ei om hithiat lel leang pha zaw ngawl ziam ci in a, Facebook tung ah post ka na ten hi. Ci nopna in a tuni, tong sia tapung kammal i zak sang in a i Lai Thiangtho mal khat khawng a ten le sia bang zah ta pha zaw pek ziam ka ci nuam hi. Tasia in a tuni, Gautama i et te sang zong, tuni ei biak Topa Jesu et te ngawl tu hi ziam, ci sia zong ngaisut huai ka sa hi. Tasia kum tuni, Philippi 2, ano 1 pan in 11 dong, ngaisun suk leang ka ut hi. Philippi alian 2, ano 1 na, Khai sung ah na nuntakna in hong thahat sak a, taciang Ama hong itna in hong thin nuam sak hi. Note in tha taw na kipawlkhawm uh a, taciang khat le khat i tung ah dikna le ciliamna na nei uh hi. Tuni in a Khai sung i omna i nuntakna in a eite thahatna hong pia hi. Pumpi thahatna, tha thahatna, tuni hong pia hi. Tasia ciang itna hong pia in a, thin nopna zong hi Khai sung ah i omna pan in a, tuni thin nopna sia hong pia hi. Tasia ciang Tha Thiangtho in a eite taw kipawl hi kom, tuni in a khat le khat tung ah dikna, itna, i kilak theina, i kiciliap theina sia tuni Topa Jesu hang, Khai sung i om hang hi zaw ngawl ziam ci in a, ano 1 na in a hong phawk sak hi. Ano 2 na sim suk leleau leang. Tua hi kom, ka lungdamna nong pawlcin sak natu in, ngaisutna kibang in, ki-itna khat nei khawm in, thin khat lung khat hi in na om natu kong hanthawn hi. Hi Lai Thiangtho, Philippi Lai Thiangtho sia, Paul in a a thongtak sung in a at hi. A thongtak sung Macedonia ngamkhen sung ah pawlpi a phu masa bel pawlpi tung ah a laithak hi. Tasia laitak ama thongtak laitak in a Philippi te in a huna puak hi kom tasia a lungdam kona zong hi sia. Tua ciang amate pawlpi sung thin khat lung khat a om natu, ngaisut kibang in a om natu, itna nei tete in a om natu in a hanthotna hi. Tuni i pawlpi sung ah i ngaisutna kibang in, ki-itna khat nei khawm te in, thin khat lung khat in om hi leang sia i sep popo sia kizo tu hi. Leitung na hi zong, vantung na tha taw kisai hi zong, tasia sia i sep i mai nuam tu hi. Na thu kisik thei ngawlna, ngaisutna kiban ngawlna, kikel ki in om na te in a tuni i zaw tu za, i ma hong paisak ngawl ci sia zong i ngaisun tu a. Pawlpi khat sung ah om tete i ngaisutna a kiban tu sia thupi hi ci zong tuni i ngaisun tu hi. Tasia sung ah itna i nei tu sia bang zah ta pha ziam ci sia zong tuni khat le khat i ki-it tu sia hi Lai Thiangtho in a hong musak hi ngawl ziam ka ci nuam hi. Tasia a thumna sim suk leang. Ano 3 na ah, ka angsung ah tu tupna beh taw ahi zong, kisak thei nopna lel taw ahi zong, bangma seam heak vun. Tua hi ngawl zaw in, khat le khat i tung ah kiniamkhia in, noma sang in ngual dangte a pha zaw in ngaisun tawntung zaw vun. Tuni mihing pawlkhat in a, amate a tu bebek ngaisun in a, amate met tu bebek zong in a, midangte awlmawk nawn ngawl hi. Hi Tapidaw nuntakna Topa Jesu ahi zong, Topa Pathian hi zong, hong deisak sia sia tua bang nuntakna hi ngawl. Ei le ei i ki-it bangma ngual dang zong it tu. Hi dei le ngual dang tu thupi sak zaw lai tu, ci sia sia tuni Pathian i dei hi a. Topa Jesu zong vaithakna zong tua sia mah hi. Ei a tu bebek ngaisun ngawl tu. Ngual a tu zong ngaisut sak tu. Ei sang in ngual hong thupi sak tu. Tasia le ngual zong in ei hong thupi sak tu hi. Ngual i it le ngual zong in ei hong it tu hi. Ngual i thupi sak le ngual zong in ei hong thupi hong sa tu hi. Ngual te tung ah eima in thupha i vawt le amate zong ei tung ah hong vawt nuam tu hi. Tasia kom tuni in ei atu bek ngaisun ngawl tu, ei hi nop bang bek piang hen ci sia sia tuni a hi thei ngawl tu i hi. Ngual i bang ngaisun, ngual i a ngaisut sia tel sak tu, hea sak tu a. Tasia zong tuni i hu theina om le i hu tu, ci sia sia Topa Jesu, Topa Pathian i deina hi. Ahi ciang tuni i Tapidaw nuntakna sung ah zong, keima minthang po leang, keima tabang hi po leang, ci te om ngawl natu. Ci le, eima minthan natu bekbek khawng, eima popular tu natu bekbek khawng dei ngawl tu ci nop na. Tu laitak in Facebook ci sia khit sa mama, hong lang mama in, pawlkhat te zong in ngual le heak natu hi a, amate tu hi zong Facebook tu khawng ah at kei in, in ta lai i son na a piu ka tong se da bu ma a la sung, ci khawng te pawl zong, ngual in hong hel le, ci nopna bang dan kha i ten kei ciang in, ei biakna te zong a kilawm ngawl pawlkhat te hong om hi maw. Tasia hi ciang in, i sep i vawt tu ciang, aw, kei a nungta Pathian um hi ve. A nungta Topa Jesu um hi ve. Tasia in bang dei a, bang bang hong vaitha, bang thu hong hil, ci sia sia tuni i ngaisut tawntung thu thupi hi. A lina sim suk lai leang, noma i kinsan bek na en heak vun a, khat le khat i kinsan zong na ki etpui vun. Tuni pawlpi khat sung ah ki om in, khua khat sung ah ki om in, minam khat sung ah i om tak ciang in, minam bup ahi zong i u i kin kibang thei ngawl. Khua le tui khat sung ah i om zong, khat i u le a dang khat i u zong kibang siat thong le zong a buaihuai mama hi tu. Tua pawlpi khat sung ah zong i u kibang ngawl. Pawlkhat in lasa u a, pawlkhat in thuhil u a, pawlkhat in thuson u a, pawlkhat in thunget u a. I ci zong i ukna te te hi dimdiam khat i sep thei natu sia i vaihawm tu hi. I vehpi khawng in thunget bekbek khawng u leang zong, hun tawntung a thunget zong a phatna khat zong om tu hi hang, sep tu vawt tu pawlkhat sia zong i cial kik khawng hong kul thei tha. Tua hi ciang i kinsan kibang ngawl hi ciang khat le khat i kinsan sia tuni tha ki pia tu. Pawlkhat in thunget u om a sin, ama bang a thu a ngetpui ngawl teng te, a piangthak ngawl khawng sa thong pai hi. Pawlkhat in tetti khan in ama bang a tetti a khan thei ngawl te piangthak ngawl ci nuam pai leuleu hi. Tabang khawng zong hi tuan ngawl hi. Pathian in i kinsan khat te hong pia a, zong i sep thei i vawt thei zong sia a kibang in hong pia siat tuan ngawl hi. A tuam te te i a, i sep thei sun sia taw, i kin sun sia taw, tuni Pathian atu, Topa atu, pawlpi atu, minam atu, te sia sia i kipiak thei tu sia a thupi hi zaw hi. Tuni in i et te dang tu om bo. A ngana ah Christ Jesu i a nei chin puak nading i ta vun ci hi. Thupi sa khi ci sia. Tuni in leitung vantung vannuai bup ah mihing i et te tu, i et te ta tu khat zong om ngawl hi ci. Ahi zong Pathian 100, mihing 100 in a om ngei, a piang ngei Topa Jesu bek ma et te huai hi, na ci lui lam. Buddha bada te in amate sa tongse tabung ah miatsua phaya i a nui sia sia, a nui pha bel hi. A la sung a piu pai sin, a ci bang ma in, tuni ei Tapidaw nuntakna sung ah i et te tu khat tel tawng ci leang, mihing 100, Pathian 100 in a om ngei Topa Jesu ngawl a dang om ngawl a, Topa Jesu bek i et te tu ahi hi. Tasia hi ciang in tuni biakna dang te kammal khawng sia yaksak kul se ngawl hi ka ci nuam hi. Eima Topa Jesu i kammal te i zang tu a, tua te hawm sawn leang, tuni Topa Jesu, Topa Pathian i deina hi. Note pai ka kuai vun a, mi theampo te ka nungzui na suaksak vun ci. Ama i thu i sonson tu dei. Tasia khawm tuni ngawl i biakna dang te i kammal khawng i zaksak bek tu a, eima Tapidaw te i Lai Thiangtho sung ah om, Lai Thiangtho kammal te ma i hawm sawn tu, i zak tu sia sia a thupi bel hi zaw hi. Tu le Christ Jesu i a nei cin puaksa bangbang ziam? Tasia sia a no lukna pan a ki-at tu a, a no lukna ama in Pathian i pianzia nei ngeinge a hi hang, Pathian taw a kikimna tu in zawthawh thu zang in hanciam taw a ngaisun bua hi. Tuni Topa Jesu leitung ah hong pai lai in a, ngoltol ziam ci le ngoltol ngawl hi. Ama i vangtung ngawl khawng siasak bek diam ziam ci le siasak ngawl hi. Cina khawng damsak zaw a tam zaw nasepna te, na lamdang khawng na zong phattuamna te vawt hi. Tuni a ngalte zong tuni a Pathian i vangsiat zang hi le, thinglamte tung ah cina thuak ngawl het lel tu hi. Ama le ama kihun thei le lam hi. Ama le ama suakta thei le lam hi. Ahizong ama in a tuni a Pathian vangsiat zang zo ngawl a, Pathian i a ngealna sa om bangma in a thuak cip zaw hi. Thuak cip zaw in a, a niam bel pa hong kipan hi. A niam bel pa kipan. Tasia khawm tuni ama i a pianzia a niam bel pa kipat sia tuni ei zong i ette tu hi. Ama i omzia i ette tu hi. Ama i ngual a khualzia i ette tu a hi hi. A dang thu te i ette tu hi ngawl hi. A salina, tua hi ngawl zaw in, ama uh thu in a nei theampo nusia in, naseampa pianzia la in, ama in mihing taw kibang in piang a, mihing bang in kilang hi. Tuni in a Pathian i ngealna, a Pa Pathian i ngealna bang in a, ama zong lungkim, ama zong uk in a, a nei theampo, vantung ah a vang theampo, a nei theampo nusia in leitung ah mihing bang hong piang hi. Mihing bang hong pian tak ciang in a, ama mihing zong 100%, 100 sung ah 100 Pathian, 100% Pathian ma. Tasia ban ah mihing zong 100% zong mihing ma na hi lai hi. Tua in a mihing 100%, Pathian 100%, 100 veve om hi ci in a thu son thiam, Lai Thiangtho thiam te zong a son thu sia i za ngei tu hi. Za ngei tu in zong kong um hi. A liatna sim zu lai leang, ama in kiniamkhia a, a thi tu in thunitna lampi tawn a, a thina thinglamte tung dong ah pai hi ci hi. Tuni kiniamkhia, bangza ta in a kiniamkhia ziam ci le, hong suakna mama i et ciang in a, inn sung zong hi bek ngawl. Khui-an kuang sung ah suak hi ci. Khui-an kuang ci te tuni mihing te omna hi ngawl hi maw. Khui te, khuino te, la te, nganhing te omna, nganhing te i an nekna hi va hi. Tasia sung ah suak te a niam bel pa hong kipan ci taw mai. Tuni ei zong, tu laitak bang COVID-19 taw haksa sa. Pawlkhat in a i sipuazi, i vawt, i sum zuak, i pai vawt teng bang sia khawng nawn ngawl, pai nawn ngawl hi man in a, i nasep kiam. Kicimaw poma, kihe poma. Tasia laitak Topa Jesu ngai zong, Topa Jesu khui-an kuang sung pan sia bangma beam pa hong kipan. Tua in a beam pa kipan a ei zong i ka to tu bek om lai lel ta in a, tuni i kiam suk hang, a nuai nung bel i theng hial zong, patau ngawl tu. Thu ngen tu, Topa Jesu i thuakna te zong ngaisun tu a, a khang kik tu in a, Topa tung ngen po lang, a niam bel pa kipat, a nuai a kita nawn ngawl tu a, a tung sang a ka to tu bek om lai hi hi. Sabuai tung ah van i koi khat sia tak thei hi. Ahihang suat tung ah i koi tak ciang in a, a takna tu om nawn ngawl in a, tasia pan in a, a sang zaw, a sang zaw in a, lap to tu bek om lai hi. Tasia man in a tuni a niam belna i thetna sia He tu khuangai tu hi ngawl a. O, sia ka a niam zaw om ngawl. Ka ka tu bek om lai e. Ka ka to tu bek om lai e. A sang zaw a ka thet tu bek om lai e, ci in a i lungkim thei tu thupi zaw tu hi, ci sia i Lai Siangtho in a hong phawksak hi. Topa Jesu in a a niam bel na pan hong pai, ki niamkhiak, thunetna zang, a thina tu, singlamte tung dong, kisan va kong bek ngawl in a, a kingo tu tuuno kai bang in a kikai hi ci thong tuan ni. Singlamte tung ah kikai tu takpi sia zui ngingngeng, zui ngingngeng Kalvari mual tung ah. Singlamte tung ah a sawm cin zong kihun bek ngawl, kisat bek ngawl in a, ni va mel hi. Tasia sia tu ni kiniamkhiakna nasep mama hi a. Ei zong a niam bel i theng le i ka to tu bek, a sang zaw kilap tu bek om lai, ci sia taw tha la in a i lungkim tu pha ka sa zaw hi. A kuana sim suk lang, hi thu hangin Pathian in ama sia a sang bel na mun ah lamto a, min dang khat popo sangin a lian zaw min pia hi, ci le. Tu ni min theampo sung ah a sang bel. Min dang theampo sung ah a lian bel a ngana tu in a, Topa Jesu zong a niam bel na pan hong kipan hi. A kilak lo a haksat teng hesiat hi. A kilak lo a omzia teng hesiat hi. Tu ni in a, a niam bel pan in a sang bel kilak lo a a om ngei ngawl te in a, a sang bel bek na khawng a om te in a hong lampui ciang, hong uh ta ciang in a nuam ngawl het lel hi. Bang hang, mi zong te haksat zia le haksat bo, naseam te haksat zia le haksat bo. Tu ni sum vawt te haksat zia le haksat bo. Amate a sang bel a om ahi kom, amate bang bek hi tu ki um lel. Ahi bang le, amate a nop a sak teng taw ngual khawng neng niam cip lel hi. Tabang zong sia tu ni i Kawlngam sung ah tam phei ve hi ma. A tabang te hi ngawl na tu in a, a niam pan in a a kipan to sia lam hong pui ta ciang in a, tu ni nasep zong nuam a, om zong nuam a, sep le vawt zong nuam hi ci sia zong tu ni in a phawk huai thu ahi hi. Nambat 10 na ah, tua hi kom Jesu min pahtawi na tu, vantung leitung a nuntakna a nei theampo, nuai sim lei a om theampo in khup din tu uh a, tua ciang a theampo in Pa Pathian minthan na tu, Jesu Christ sia Topa hi ci in a kilang tak in thangsak tu uh hi. Tu ni in Topa Jesu min sia vantung ah a kipahtawi tak ciang, leitung ah a na theampo, nuntakna thei theampo in a, ama mai ah khup din tu a, Jesu Christ in a Topa hi ci in a thangsak tu hi, ci a ci. Tu ni vantung i thet tak ciang in a i kumpi tu Topa Jesu, i Pathian tu Topa Jesu, ama min a sang bel hi tu, ama za a lian bel hi tu, kumpi lian bel, kumpi sang bel hi tu, tasia hun hong theng tu. Tasia bang in a thet na tu in a, a niam pan in a hong kipat to na sia tu ni in i phawk tu a. Tu ni in ei zong i et te tu sia, ulian te, mihau te, mi minthang te hi ngawl in a, Topa Jesu et te hi in a, i nuntakna tu in a, mailam i kalsuan tu sia thupi tu hi. Topa Jesu tung ah i kinga le tu ni in a, tha thu ah zong kikhangto tu a, leitung thu ah zong a kikhangto tu ahi na sia hi Lai Thiangtho sung pan kimu thei hi. Tasia taw in a tu ni biakna dang te khawng i et te thathong ba tu a, biakna dang te i kammal khawng i zaksak thathong ba tu a, eima i Lai Thiangtho sung ah om kammal te bulphu zaw in i nuntakna lemto zaw leng, Tuni in a, Pathian i deina hi zaw tu hi. A niam bel pan kipan in, Topa i hong lap sangna taw kizui in, tha thu sung ah a sang bel te hi zong, leitung thu sung ah a sang zaw te hi zong, a nga to tu in a, Topa Pathian in a, i vekpi tung ah thupha hong pia tek tahen ci in a, tuni, tu za ki hanthawn hi tong, lungdam poma hi. A za ngai khat sim tung ah, Topa in a thupha hong pia tek tahen. Amen.